pulong tay kuma tinagan ti ama, agnanayo na namarswa iti langit ken daga sapay kuma. Agyaman kami ken kaapo tayin palupos mo anagtengan mi daytoy aldaw, isuwain ka panangrambak iti panagbaligi ni Apong Jesucristo manipod iti krus. Kastamet nga agyaman kami gapu kadagiti adu ken ti mabubos sa parparabor mo. Idatot mi nga rin ken kaapo dagiti puso mi anakanumnum mo. Pasingpeten na kam kadi tapno ninkam ken kamay kari. Iturong na kami kadagiti nalinting nga daldalan mo. Ken di mo ipalupos sa masinaan mida. Kadagiti pakasulisulisugan ken pakaitebtebangan. Bangunen ken alangunen na kam kadiwapo. Pakawanem dagiti adobas basol mi. Lintegan na kami tapno may karikam kadagiti di mabubos sa kakaasim. Tanasamit unay ang panagayat mo kas na dungo nga ama, iso ka di timangked kadagiti amin na masapsapul mi, mangilisi kada kami ti amin na pegad, naas siya mangagas kadagiti saksakit mi, kaya naayat unay ang mga klunto kada kami, intong dumanon ti kanito ti papatay mi, sapay kuma. Gloria iti Dios sa dingato. Ambuin niyo kakabsat ko ni Moises. Ambuin niyo kakabsat ko ni Moises, inbati na anay kitikit, iti dua atapi abato dagiti sa kapula bilbilin ngayon pay ni Apo Dios.
Ngam idimay niya po tayong Sukristo, sinubyan na idangay jaya, babaen din na panagkunam. Ayatem, iti apo a Diyos mo, iti amin ti pusom, iti amin ti panunod, ken iti amin ti pigsam. Dahito iti umunaken kang runaan abilin. Iti may kadwa umasping metlaeng ti umuna. Ayatem, iti padamatawa, kasi iti panagayat mo iti bagim. Ngarod, nadagop amin ang ditoy, dagiti sangapulo abilbilin, na inpain niya po Diyos. Panunutin tayo itaya, at nakakasat mo namin anong adaras, kano kasano ti kinadagsan din tayo panaglabsing. Kadagiti na ilangitan na bilbilin, ngayon pa iti apo, pagimbagan tayo metlaeng. Gurayan tayo pumatibasol, tinakarimremen na kinalaad na. Katagbabawi tayo, ti amin ti puso tayo, tin tayo panagbasol. Kakapsat ko, at tamed tayo nga ro, nagulimik tayo, in tayo panunutin, dagiti amin nga nagbasulan tayo. Dagiti nagagara tayo man, weno haan, nagpadpada amin na basol, anaaramin tayo may kaniwas, ti pagayatan ken nakem ti Diyos. Ket si papakumpa mamanen, nadawaten tayo, ti pamakawan, ken kaasi na, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi, ken mamakawan. Iti si papakong baba anakem ken si bababawi a puso ko natayo. Una samit unay nga amami nakabasulak asiulpit ken ka. Kastamet kadagiti di mabubus sa kakaasim. Sa anak ko na may kari amanagan nga anak mo, ibilang nakon sa nakasanak no dikas na ulpit nga adipen mo. Isuday tati kay kariyak gaputi kinadakes ko. Nga mo Diyos nga apo maasi kakad kanya ka managbasol. Ket di nakbaybayan na maminpinsan, tanawang ka di bumurong ngay naktumapukaw. Ket si kanaasi unay nga ama, di mo kaya tamapukaw, uray kabasitan ken kadaksan kadigiti anak mo. Ngem kas kinunan ni Apo Jesus, nga dandan to iti ragsak sa dilangit, gapu iti may sama nagbasol ngagbabawi. Ngem gapu iti siya mapulog ket siya manasisingpet, nga di dan nga masapul ti agbabawi. Dagitoy makaliwliwao na yasaso mo Dios nga Apo, isudat imang pabilag kanya kung may parintumeng ita sa kaanam, umawawag si bababawi siya sakit ngagkunkuna, pakawanen nak kadi, ama, pakawanen nak. Dagiti puso nga magawi Apo kasya nga kami Apo kasya nga kami Sikat ng isang bet Sinaw na inig Andan kasingit na Kristo kasya na kami Kristo kasya na kami Sa dati sa loob ngayon may tumako ang paningin ni Gloria Ti Apo at kumaka na kayo. Basta kumamit ka. Kumararag tayo. O Diyos, iti daytoy nga aldaw, ibugbugtong nga anak mo, ket nagbaligi ken patay. Ket inlukat, wenno linukatan na, ti dalan nga agturong iti agdanayon. Dawaten mi ken kaapo, tada kami amang lagip, iti solemnidad, ti panagungar ti Apo, ket may ragpat kami, iti ranyag dayti abiyag, babaen ti pan nakapabarumi, babaen ti Spiritong. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag, makipagariken ka, may sa Dios, itaken iti agdanayon. Amen. Kakabsat ko, intayo dumngeg kadigiti mahibasa.
basa. Daytoy may basa na adaw iti aramid iti apostol. Nagpalawag ni Pedro iti balay ni Salome, Cornelio, amoyot ti na iduma-duma pasamak an aramid iti amin a Judea. Anang rugi di Galilea, kalpasan ti panangikaba kasabani Juan iti punyat. Amuyo, ti maipan kin Jesus anang taga Nazaret, ken ti panangted ti Diyos ken pana iti Espiritu Santo, ken panakabalin. Napan ni Jesus amin a lugar a nagararamid iti naimbag ken nang papaimbag kadagiti pinarparigan ti Diablo. Gaputad da ken pana ti Diyos. Da kami ti mangpatpatnek wenno mangpaneknek iti amin ay nararamid na. Iti taga dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatayda babaen iti panangilas lansada ken kuana iti krus. Ngem iti may katlo aldaw nagungar ket nagparang. Saan nakadagiti amin a tao no di kada kami laeng asaksi a pinili ti Dios. Da kami ang nakipangan ken nakiinom ken kuana kalpasan iti pinangkungar na. Binilin na kami amang ito sa iti ebanghelyo ken mangpaneknek nga isu dinetukan ti Diyos amang upong kadagiti na imbag ken natay. Saksyan dagiti amin a propeta ti maipapan ken Diyos ken Jesus di sa sinuman a mamati ken kuana. Mapakawanto ko dagiti basbason na babaeng ti pandakabalin tinagan na ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. May basa. Daytoy may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Birong kenyo dagiti adda ijay langit ayan ni Kristo. Napagungar kayon a nairaman ken Kristo. Bago sa katarupan, ang kailangan ng sambayan. Hallelujah, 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 Ti Apo at kada kayo. Dahito'y sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Iti may ka-20 a kapitulo, mangrugit yung muna versikulo, akastoy iti kunan ti Apo kada tayo.
nasipnget pay laeng iti agsapa iti muna nga aldaw ti lawas, iti mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Iti makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem, nagtaray anapan itiyan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Day di dinungdungo ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikkat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo ti nang ikabilan da ken kuana. Napan nga rod ni Pedro ken iti naisao, ken iti nasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa, ngem naparpardas ti panagtaray dayte maysa nga adalan, ken inon naan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen, anay yaplag sadyay, ken iti lupot anay bedbed iti ulo ni Jesus. Ngem saan anay laok itiyan tilupot alinen. Nudikat naglupot anay ilasin iti sabali at iso. Simrek met ti adalan, day di mun unaan nakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da pa'y naawatan ti kuna tinasanto na surat amasapul nga agungar ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Tugon ti kakapsa. Beloved brothers and sisters, Happy Easter Sunday. Ne, apay kasla Biyernes Santo pailaan. Happy Easter kakabsat. Hallelujah! Kunayo man? Naragsak kayo tapudno nga nagungar iti Apo. So palakpakan tayo man ni Apo Jesus, kani Apo Santa Maria kakabsat. Palakpakan tayo pwede gito'y nag-angels. Haanan nga senior citizen ti angels. Immoving down. So anyway kakabsat, iti daytoy nga aldaw, intoy nga rambakan iti fiesta iti panagungar ti Apo. Nagbalegi ni Apo Jesus, nagbalegi ti misyon na, ket pudno nga natungpal na, dita nga misyon nga nakaibaunan na. Ngem dagiti adalan, handa pa'y laeng mamati. Beloved brothers and sisters, amuyo, naglagi pagtatay the experience ko iti ubingak. My homily for today is just like my homily iti Pasko. Laglagi po nga kang kanayon no anat na paspasamak ti ubingak. Tunggal kakastoy nga pipiesta. Amoyo, naminsanak laeng nga nag-angel. Dak mariro, grade 6 nakpay idin. Apay, mabuto nga. Apay, Biyernes Santo, makumpletok amin nga libot. Libot ti Biyernes, tunggal libot ti Kwaresma, libot ti Martes Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, jakton mapamakilibot. Alas 3, jakpay mapamaki 7 palabras, apay, ibagadang at damatay di simbaan. Pagan anok ti mapan. Di ba? At sanatay, mas lalo manan ti Domingo, Alleluia. Ibagada nga, tipay pangipanandan ti resurrection kat di balay me. Ije ti pagbantayan iti. Ay, jak bumababa, ibagada nga mayan, deti nagungar ko na da, ay, ijayak lang tangato ti balay me. Uray panlangan, di dak mapababa. Agasong ta nagungar ti natay. Makitam. Ninandali. Alama. Diyan na pulos, diyan mabuto nga. Hindi pa'y ag-angel na nga damo. Detan tayo nagungar ko. Dudumugak. Tanjay, nga to, dudumugak. Dino nagungar dito. Awag mo, nagungar. Dino alalya. Kunak hindi. Pero nakapingpintas kakabsat. Nakapingpintas dahito nga ramrambakan. Taapay, dahito kat maysa kadagiti kapintasan nga piyesta. Dahito iti makagapo no apay nga the fiesta iti Paskwa iti December 25. Dahito iti nakaibaunan ni Apo Jesus. No awan dahito nga panagungar rambak ti fiesta ti Paskwa ti panagungar ti Apo kas lang awan serserbina di fiesta ti Paskwa ti panakayanak na. It's like imaylaan dito'y lubong may salang gagangay nga Hudyo nga imay nga nayanak iti may nga ili nga awanan makalaglagip. Kas lang awanan ti serserbina. Isud gapuna nga daytoy nga piyesta ti Paskwa ti panagungar ti Apo ket nadadaeg no daytoy piyesta ti Paskwa ti pannakayanak na.
Diba? Tangamin, iti daytoy nga aldaw malagip tayo, kani Apo Jesus nagbaligi, manipod, iti basol. Na-fulfill na DJ mission na. Na-aramid na DJ kayat ti Dios nga aramidon na kenkuana. Amo yung very, very sabsabali ti bannog tagtanga semana. Tadagiti ure, dagiti kadwa, kanayon da nga maungungtan. Oh. Pero, kung nakapinpintas dito nga Semana Santa, tangamin nakaluklukayon ti panawon tayo. Unlike before, dakda kami ti may nag-alleluya ditoy, dadamami Kristi ide, kasi inlibot mi ni Apo Resurrection ditoy, aglawlaw ti bata. Dakda kami di tagta, maragragsa ka nagtaadan, dagiti angels nga ubing at kanta, ada ba yun, resintunado da. Pero at least, naragsak tayo, alleluya nga talaga. Alleluya, ta ni Kristo pudno nga nagbalegi. Sabay kung mga rod agbalegi tayo, mat kadagiti amin nga kayat tayo iti dahi ti abiyag. Ngam gapuna, sabay la kumaan tayo, pagpagaputoy kadagiti rigrigat tayo. Amo yung 2:35 a.m. nakariing ako. Tsaka mo no excited ako no anak. 2:35 a.m. Diyak pulos nakaturugan. Ag Facebook ak ni agalleluya da. Ano nga ta, bumangon na kon haampay. Kasi laglagi paglaunay, nagragsak dahito nga piyesta. Tayin tayo lagi pon, ti panagungar ti Apo. Nagbalegi ni Apo Jesus. Ngumti kang runaan na mensahe kakabsat katete, panang pabaro tayo kumamon. Itibiyag tayo. Oh. Panang pabaro tayo, tibiyag tayo, at baro nga apoy, baro nga danong tibunyag, kada iso amin. Di ko matilaglagi po ito nga, awan ser-servina, dahil ito yung panang rambak, iti panagungar ti Apo, nohan tayo nga kaya nga pabaruan ti bagita, iti panunod kan puso tayo. Ngailaksid tayo, dagiti daan nga kinatao tayo, kunana nga rod. Mailaksid ti daan nga kinatao tayo, tanairaman tayo nga nagungar ken Kristo. Meaning, baro nga biyag kuma. No, na dagiti dakas nga pampanunod, dakas nga pakpakinakam, dakas nga aramid, naitanong da kumamat aminan ken Kristo. Kat agungar kuma, babaan ken Kristo, dagiti puspuso tayo, nga naragragsak, nasaysayaat, napnuan ayat. Because the message is love. Nagsakripisyo. Oh, laglagi po niyo ni Kristo Dios. Ni Kristo pudno a Dios. Apay nga kinayat na tinagbakla iti krus. Apay nga kinayat na itinaylan sa iti krus. Because of love. Ayat. Kas jete kumamit ti panagbiag tayo, no kumamit ti ayat. No idi, hantayo nga amo ti agayat, tagta mapabaro tayo kumababaan ti ayat ni Kristo. Na malagip tayo kumanga nagsakripisyo ni Kristo, gapu ti ayat, isud gapu na nga DJ nga ayat na nga, inted na kada tayo, masapul nga i-spread tayo mo ti entero nga sa kadubungan. Hantayo nga gimimot ti ayat, na ti Diyos na parabor iti ayat. Ti Diyos, han nga maumang amang mangtad ti gundaway kada tayo. Because God is love. Anak ko na iti John 3:16 nga favorite yo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. The world, tilubong tinangipaayad na, hanlaan nga kadagiti Hudyo, hanlaan nga kadagiti Israelita, hanlaan nga kadagiti tattao during His time, but the entire world. Isang gapo na nga rin na tayo, tatta, Teko na tayo di Huwebes Santo, we are given the mandate to share love, to spread love of Christ. Dijay ko matilaglagi po tayo di nga piyesta, ti panagumar ti Apo. Katay ko na po, no, kas dilat ta ti panagbiag tayo, kas dilat ta ti panunod kan puso tayo, kas lang awan ser-servina dito ngayon tayo panangramba. Ano ti karit ko kada tayo ini Domingo Ramos, ini Domingo, haan tayo kung mga agatendar physically, kada iti rito ti Semana Santa, gum na espiritual kuma. Kasi nairanta dagiti rito ti Semana Santa nga mangpabaro, mangpasantak, mangparayray, mangpaunag dete pamati tayo kanya po Dios. DJ tilaglagi po tayo. Isud gapu na nga iti dayto yung aldaw, rokatan tayo kumamad dagiti dakes sa pakpakinakab, dakes sa panpanunod, dakes sa rikna.
Tapno agungar iti kaunggan ti puso tayo, te ayat ni Kristo, iso nga inmula na iti tumunggal may sakadat tayo. Babaan ti panang ipamatmat na iti ta nagtutuok ijay krus. Dios nga nagtutuok, Dios nga naparparigat, Dios anaylan sa iti krus because of love. Awan iti baro nga mensahe iti Semana Santa. Apay, kanayon tayo nga laglagipon daytoy. Ngum adda kada tayo, no kasano tayo nga rambakan daytoy itattangatawan. Di ba? Kanayon man, Christmas, isu amin, Holy Week, year round nga rambakan tayo deta. Ngum tayo ko na nga rododad mga min, ay, ina makilibot, Martes Santo, ay, ina makimisa, Huwebes Santo, ay, ina makilibot, Biyernes Santo. Ngam diti mo't pampanunod tayo, diti laang mapanlang magna, awang mo diti prayerful kada tayo. Ay, alleluia! Inak maki alleluia. Di mo't ranta mo may agpidot ti sabo. Diba? Di mo ranta mo may akuya. Eh, sintunado mo diti anghel ginsuro ni nanadaming. Haan nga kasjay. Haan nga kadagiti naman, haan nga dagiti physical nga makita tayo. Ngumno anati ibagbaga dagiti aramidon tayo. Diba? Ipan nakalugay ti manto ni Apo Santa Maria han mo na basta-basta. Nalinugayam laang, trip-trip laang, no? Simbolo tinamnama. Nga maikat daytay liday. Kasi kumamat ka na tayo maikat daytay liday nga kada tayo tapno mapabaro tayo. Daytay manto na nangisip. Maikat kumamat daytay ladingit. Kan kasapnatan nga adda kada tayo. Kat may tilawag kadagiti kaunggan ti puso tayo. Diba? That is the message. Dito ti mensahe kada tayo nakapsat. Useless no haan tayo nga aramidon ti kita. Useless no isulang idi, itakta. Kasi jelat na ti panunot tayo. Kasi iti dahi ti baro nga Sirio Pascal, kan ti baro nga silaw. Ti baro nga danom, kasi kumamot ti pan nakapabaro tayo amin. Ito na mawarisan tayo, iti baro nga danom, malagim tayo kumatibunyag tayo, nga iti nabunyagan tayo, nadalusan tayo, kat naigranod tayo kan Kristo. Kasi kumamot ti panunod tayo, baga tayo ito na mawarisan tayo, Apo dalusan na, kat agpabaro akadi, tapno agbalinak manan nga makaiayo kanta. That is the message for this Sunday. Narod kakabsat ko, iti na ito nga nasantwa na misa, let us ask the Lord, Apo pabaruom ka ti puso mi, pabaruom ti panunod mi, tapno agbalin kami laan nga makaiayo kanta. Amen. Tumakdat tayo amin, intay bulan nagitipang mati tayo. Mamati akiti may sa nga Diyos, tay gayawan tayo tinagan na. Dito sa pasa papiksa na sarili, tagnanayon kang atuan ka na nameng. Ang mamatawad kan mang tagbiyan, mangiturong mamagaraw kan mang taginayon iti amin yagda. Iso tinaindakla na kararwa ti lubong, buod kan punganay iti amin nabiyag kan garaw. No, pa'y di pa'y nasaratan ti gagangay na, imapatuan ka tinamet makita ti kinaparumbuna. Kan tinaypadpaduma asirin na kadagiti nakaskas daaw nga aramid na. Imali nga tunag ti puso tinasantuan ni Atimek na katim mananam ti ginasamit ti dumo ken ayat na nga ama. Iti mangigaga pa dagiti masapsapol tayo tinaldaw. Mamatiya ati Apo. Iso timang ni binibiya kang atuan, iso matimang ni binibiya ka imbagan. Mamatiya ati Apo pinaraswan at ti tao tapno yung tumulong babaeng ti singpad kang gagat na. Ti pagimbagan pagrangayan ti sapasap. Anang sa ti tao rabag na patinayon ti andaan pagpayan, mangbirok babaeng tin na panagpanog. Iti pamuspusan kadagiti masapasapol. Agpanunod ka nagaramid tinaimbag, kati Apo gunggunaan na dagiti tinaimbag, kati nadusakan dagiti dakes sa pagpakinakam ka nararamid.
No paisaan nga dagiti naranggas unya dus-dus sa tinipay, piman ta ti di marubsya kinadintek na inpunuan ti di mabubus sa kakaasina. Mamati at inamarso akas panangigaga na kanya kita, akas amaan na dungo kas tantumet din na kanyak panangaklon, intun dumanon ti kanito iti papatay ko. Kas panangaklon na siya si di may isa na yung baganaganak ti bangkay ti anak nga, kat sa anak tumapukaw iti agnanayon ni santo lang at balbaliw ti langak, sabay kumagtugot ti nakapsat. Kakabsat ko ka na po tayo Isu Kristo at dawat tayo ti kaasi, ti manang ngaasi unay nga matay nilangitan. O Diyos, sa man nakabalin namin ni Isu Kristo, inkarina ka na kami, idi kinunana, iti anyaman na dawaten nyo iti ama itinagan ko, itden nanto kada kayo. Da kami o Diyos, sanay kaming ti pinilim na ili, dawaten mi ken kang ipangag mo ka, digiti unoy mita sa kaanam, may gapu ken Isu Kristo nga apumi. Iti tunggal dawat ken panggap ko na enting sumbat, umararaw kang ken kaapu, indingan na kami. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Idawdawatan mi apo tinasanto na simbahan mo nga Independent Church of Filipino Christians sa Glipay Memorial Church. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Idawdawatan mi apo ni Obispo Elorde Mateo nga Obispo Maximo ti simbahan mi. Dagiti amin nga Obispo papadi ken seminarista katulungan ti simbahan. Agraman meten dagiti layko ken kapamatyan mi. Silawang pasing kadam ket pasantom kadidati at pagimbagan ti sapa sa pasimbahan. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Idawdawatan mi met apo ti pagilian mi a Pilipinas, dagiti amin nga ili ken syudad ti probinsya mi Ilocos Norte, nang nangruna ti syudad mi a Batak. Agraman met pen dagiti mangituray kada kami, tapno kalakaman mi kumaapada-pada ti kinalinteg kapya ken narangay. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Salwadam kan met o Dios, dagiti naganak kada kami, kakabsat kakabagyan gagayem dagiti nakautangan mi tinimbag ganaken. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Idawdawatan mi pwede iti amin na pada mi a Kristiyano sa kikaysakam kuman iti silong ti may sa apamati ka na yan iti silong ti may sa ngarban kaywan ti kangatwa na padi nga isungan ni Apo Meso Kristo. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Kadagiti amin nga tattawid mo Dios iti tangita na grasyam, kadagiti anak mo nang ipaay ti daton sa agot ken pagyaman iti daytoy na Santo na misa, awatem kadi Apo ti pagyaman ti pamilya ni anak mo Mrs. Dali Cabangeg, Felino Coxon, Mr. and Mrs. Nestor Rivera, Mr. and Mrs. Randy Conigan, Mr. and Mrs. Nick Coxon, Mr. and Mrs. Rizal Almonja, Mr. and Mrs. Pedro Alipuyog, Mr. and Mrs. Villamor Pahinag, di Pamilya Pambit Calderon Demdem Kenyorpo, Mr. and Mrs. Eugenio Acoba, Mr. Timanalo Family, Architect and Mrs. Sabino Ramos, Mr. Remedios Dasaten, Miss Beatrice Ramos, Mr. and Miss Gregorio Pambid Jr., Mary Ann Norgie Marie Robinjan, Mr. and Mrs. Kisan Patrick Pambid, Miss Hermanago, Melchor Gapi, Grace Nora, Noria Jantani Idam, na anak mo na Crescencio Kenyoli, si pamilya, na anak mo nga Maria Onnagan, Ligaya Carmen Calida, Gregoria Ulit Corpus, Mr. and Mrs. Wenceslao Agbigay, ni Ruben Ken Evelyn Corpus, Juliet Corpus, pakiramanan kinanak mo Gloria Cabanatan, dagiti amin nga kakabsat mi nga pumarokya ti parokya ti Bishop Rick of Batak, kung dagitoy nga kakabsat mi isuda makigundaway, makirano tinasanto na misa, taginayon ng kadiapo ti salunat, ragsak na yung pagagasgasat da. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Kadagiti amin na masaksakit, dawaten mi met o Dios, ti panulong mo kadakwada, digiti amin nga sagsagaba, itiriga, digiti amin nga naidalit iti sakit, kay hurgaan kinanak mo Maria Teresa Caluya, digiti amin nga naidalit iti sakit a COVID-19, paimbagem ka din apo digiti saksakit da kitagpulang ka din tinapukaw asalon hatda. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. Kadagiti amin namin minatay, suwain kami daw dawatan, nilaglagip pa ba yung sakripisyo di na Santo na Misa, ipay mo ka din apo pakawanan, digiti amin na nagpasulan, ikararwa da anak mo Basilio Pagibitan Senior, Leonora Aboy, Ludivina Aboy, Felipe Aboy, ikararwa da anak mo Siberiano Onnaga na Durasyon sa Gigit, Glomerin Rigunan, Basilio Corpus, Juanito Corpus, Cesar Jan Angelita, ikararwa da anak mo Efren Mendoza, Efren Biernes, ikararwa da anak mo Magdalena Kendorocho Bactin, pakiramanan pa iti kararwa ni anak mo Miracle Agustin Kendos Biminda Agustin, aklunem kadidan apo dita pagariam iso ngayon karim na agpaay kadakwada. Mararaw kang kinkapo, hindi na naman. O Diyos sa karmang sariked-ked kan gubwayan ti amin ngayat impag ken kaasi,
Timudem ka, dagiti na impas ni ka nakarkararag ti ilim, tapno dagiti daw dawaten mi asina naman ken kam tukad met kalakama na di sumama. Amin dagiti dawat ken kararag mi tinaga ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kastapay ngayon tayo daw dawatan, ti pamilya ni anak mo Dolores Magno, sa pala kumatik din ti Diyos tinananaya sa dun at tinumunggal may sa kadakwana. Ti apo at takada kayo, kas panagsagana tayo makipagpaseti tinasantuan na padaya ti apo, intay nga rin sagana digiti daton tayo ngagpay tinasantuan na padayana. Salamat sa'yo, ako'y Panginoon Jesus. Ako'y ibigin mo, ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso at lupa. Hindi makaya na ipagtanggol, nalihiyas ang puso ko, ang aking dalangin, O Diyos ng gabi. Ang tanging alay ko na may gamitin, wala man naman dadalangin pa aking marinig. Ito na ako ay binigyan ng sa'yo. Ang taong tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso at lupa. Hindi makaya na maipagtanggol, mamalihiyas ang puso ko, ang aking dalangin, O Diyos ng gabi. Ang tanging alay ko na may gamitin, wala man naman dadalangin pa aking marinig. Awatem ka di amami nilangitan ko nagipti at babayan ka din si babawi a puspusumi in kami dato na panglagipiti na santuan ngita tao ni Apo Jesus kadagiti na Diyos na panursuro na binig a singpet ken kadagiti na kaskas daw pagpatulan na binig ngayat asi kinaano sa panagituret ang men mi kumapaglakaman dagiti makapasingpet nga laglagip na nagpay ti pakaispalan mi ken ti pakay daydayawang mo Apo sapay kuma agpuon ken nagkarkararag kayo tapno di kayo nga mat nagtisulisog ti kararwada si sagana ti bagi nakapuya kasi ti maysa masaksakit agtamet tayo kakabsat ko intoy dawaten ti amatay nilangitan kas kalikagom ken tarigagay iti maysa ken maysa kada tayo. Thank you, ma'am. Pwede kita karkararag. Itiag na nayon ti asi ti Apo da kadagiti agbuteng ken kuana tilinteg na da kadagiti anak dagiti anak na. Iya si Tiapon na kadagdag itong palisinteg na kan manglangit ka dito bitbilin na tapos isugat itong palinda. Tiag na nayon nga Apo in pasdek nat sa dilangit ti saat ti turay na ti pagarian na sa kupen na amin nga da.
Kay dayawan niya ti Apo na kay amin ng Heles naman kabalin isipig sa mga rabi iti sa una kinagtungpal iti timig ti Pilipinas. Sa idayawin nyo ti apong agnanayon da kay amin na buybuyot na da kayo makatkatalek na garamid iti pagayatan na. Dahil dayawan niya tinamarasya na kay amin ng paraparasuan na iti amin na diso ti pagkalan. Madaydayaw ka o Diyos, sika tinagutangan ti lubong kadagiti nakakaskas daw ken di mabilbilang ngay nalinakon. Amin ti bagikan kararwami agraman amin nga dakada kami, sika apo tinagutangan mi. Tapan ang igagam kasi na nadungunay, iso kadakam ti mangipahay kadagiti masapsapon mi nga urian yaman. Tanasamit unay ngayat mo nga mami, punwen na kami ti grasya dagati. Arami na nakam kadapo na singpet ken na imbag, nalinteg ken na salukag, naasi ken na yatap no may karika mamay ragpat itakaasim ken imbag. Tereda maapo ken di mo palpalugudan dagiti dakas nga rikrik nami, tati basol inang tawilan ta nalinteg a pannusam, ken di may ragbay nga pagluksawen ken imbag unay nga mami. Ibukbuk mo o Dios dagiti parparabor mo ti amin ditoy lubong, ket aramidem ka din nga agari ken kuan na dalinteg singpet kapya ken ginawa. Ket day tamang nibinibi nga kahasim lagi pem kadmet apo diti ilimi ngay ayaten igagam ket taginayunem ti wayawaya ken panagwaywayas na ket pagranyagi mapatinayon ken kuan ti silaw da sursuro kapya wayawaya ken panagpapada tapnon ti panagbiag mi nagasgasat tanamnamay naging ginawa talyawem kadmet apo ti simbahan mi pasingpeten ket pagasaten nakamkad nga anak na agkakapya ket agkay sakam kadin ikan nakamkad apo iti saririt singpet ken regtang agtungpal kaditi nay langitan na bilbilin ken panursurong. O Dios, daydayawen da ka nga siyaman unay, ket itipon mi tingkam ken ka panagdaydayaw, titimek ti sa kalubungan nga dandani og kunkuna, madaydayaw, madaydayaw, madaydayaw tinasamit unay nga ama dagiti amin nga da, amin dagiti parparsoy bumbunan nagdati kinaman nakabalin ken kinaman nga asina. Santo, Santo, Santo ti Apo man nakabalin namin at iti manay, at dahita ket at nagtumag na nayon dawan tinggana, sabay ko. Santo, Santo, Santo Panginoon, pinagpala ang Diyos sa kaitaasan. Santo, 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 Santo Panginoon, Diyos. Santo, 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 Santo Panginoon, pinagpala ang Diyos sa kaitaasan. Santo, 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 Santo Panginoon, Diyos. Tumakder ka na ito. Iti agnanayon nga apo dati yung nagtinanginaw na templo na iti saklang nagulimet amin nga da. Nailangitan nga ama, napanglaw ka munay. Yung mure pa'y kumanda kam ti kabaknangan, awan ti mabalin mi ngirok na ikan ka may karitawan masping ang ginadayag mo. Anan sa tatap na mabalin mi ti mangirok na ikan ka iti may sangadaton, tumasa si dagiti urek kumanan ng pagbasit, ti kinangato dito ng parong buwan na kinadayag mo. Irok na mikan ka apo, dagiti tanda ti awan patinggana ngayat niya po Jesus, tanda ti nangina unay bagi, kaya napatek unay adara na. Bendisyon ang ngarod apo ti pakayday-dayawan tinagan mo, dahil ti tinapay ti ayat, tanda ti nangina unay bagi niya po Meso Kristo, ket tunungan na kam kadapo mang tungpal, tibilin mo panagayan ayat ken panangasi, iso ngayon na iladawan, sapay ko mo. Bendisyon ng kadimet apo ti pagimbagan ti amin ti sa kadubungan da ito'y arak. Iso anang iladawan ti nanginaw dara ni Apo Meso Kristo. Ket aramidem kad apo nga tingkam panglagip timang nibinibing ayat mo nga mami ina kami pagkaykaysain kas napaypay so ken imbag nga kakabsat ket ikagumaan mi ket bali na may kari dita na nga tuon apan nakibagi mi ken ka sapay kuma. At tinapay naman kami, kaya
nga din kang panangitatagkan ka na sa mitunay nga mami, dagito'y nanumuatan dating kang pagyaman. Arami din mi apang lagi pasikatinayat nga mami dinangitan, ina kami amin pinarsokit utang mi kan katibiyag mi, kan amin nga dakada kami kastamet tidagtelaya pa na kay dagiti masapsapon mi, kan dagiti adu ken di mabubus sa kakaasim. Arami din may metapang lagip ka na po Jesus, tewan patinggana kinaimbag na, kaya hindi dinay parumbungayan na takas taunay, takalpasantin na kadakang panursuro may papantibiyag nagnanayon, inapainpat ni tinanginaw na biyag na, pinaydan sa itinakababay na panakay padempa, tapnoy na paneknekani na kaskas daw may papatay na, tikinapudno na itinaydangitan na panursuro na. Ngayon na kami ni kanina katartar na pagpatulad ti kinaemma, panagayan ayat kadito na tao kinasingpet kinalinteg ng uray pakatayan. Aramidam kadapong kang paglakaman dagitiwan patinggana panursuro na tatloin kang mapasingpet ket tilagip ti dinangino nga panagtutuok na isu ko matimang pabileg ken mangpapiksa kada kami tapno mabalin mi nga bayala si anos dagiti papay ti tiabiyag tulungan na kam kadapong mangliklik kadagiti sisito iti kapagluluwaan ken mangragpat tinailangitan na ginawa isungain karim kadagiti makaammo mangsungpot kadagiti nailangitan na bilbilin mo sapay ko. Kakabsat ko kasmaymay sa pamilya ti Dios, intay ng agkararag iti amatay ng adat sa dilangit, babaen iti sao nga insuro. Bueno, babaen ti kararag, iso nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Apo ko pang ti panagari, ti panakabalin, ken ti dayagdeg na nayon sapay kuma. Ni Apo tayo Yesu Kristo kinunana, lumay muyeg ti datog mo ti altar sa diyeng ka malagi pati kabsat mo, adagura na ken ka, agsubli ka tamuna paging kakenkuha na makikapya. At kakapya tayo orkas na paypay so ken imbang nga kabsat, at pipin na kawan tayo kadagitin tayo nagkurkurangan, katawang ka din makigurang-gura, ikipada na ang tao. Basta kumarotap na siya, matay lang yung isan pagkawan nila kayo. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumang adda ka na kayo. Basta kumamit ken ka. Kakabsat ko ipa ito yung arod dito na isem, naragsak na impakuswan, nagumar at anda ti kapya ti tumunggal may sa kada tayo. Peace be with you, peace be with you. Yes. Apo di kang may kari, Apo di kang may kari, Apo di kang may kari, may rang inilay kunit ang dati bagi. Kaya naman ay kadaran niya po, gusto ka po kanagin diya daw
pagpapasuli. Kaya muwaman awang kanya ti panagin. Dalawang ti kapoy may walang sa nagsimil sumarang ang talagang itakas sa ritrik namin ang tayo. Kaya gawan nila na yung ni Ima mamanapaya talaga. Sana pupulong di pa nakapupomi. Sana na yung nakamama sa pagkailin na yawan na sa pinanagan mo. Gawanin mi man na sa may tunay na kung may pagkawanin na kami. Kung may ikaw Diyos, kung may muramin na tagiti nakakaas din ang karawami. Talagiti kung sumitingin ang tingpet na dadama kay ayaw na dito sa naman malam. Napapaksan, hindi kang panatay ka rin. Ang may rano sinatay ko na yung magikan ng patagadaran niya kung ito Kristo. Sabay mo. Tinapay ti biyag nga naggapot sa dilangit, ladawan ken kayarigan ti bagikandaran niya po tayo Kristo. At biyag kung mga granayon digit yung mayumawat ken mamati ken kuana sapay kuma. Ipay mo po bendisyon ng digiting anak mo. Isuda mamawat ti kayarigan ti baginya po Meso Kristo. Sisigaw ako, ibirengin, panag-aawa, kinakasod mi, panagkapagawa, nagkurangan mi, iturong mo ako, di ba nagyan mi, di ayat ni Diyos, hindi ramda ka, grasya na asa ko, pagraramanan, dahil sutibyan, aming nagawan, rigat kinaman, Diyos pagkamangan, kanya manabana, tingay birukin, kanya manariga, hindi parmikin, pinagkaisun. Di Diyos tulae, iulit kinamnama, di tuwag limbing, di ayat ni Diyos, hindi rambaka, grasya na sanggup, pagraramanan, dahil sutibyan, aming nakakuman, rigat kinaman, Diyos pagkamangan, rigat kinaman, Diyos pagkamangan.
Grasya na asahan ko, pagraramanan, dahil sutibyan, amin nagapuan, rigat yan naman, Diyos pagkamangan, kanya manamana, tintay birukin, kanya manarika, hindi parmikin, kanya ang paiso, di Diyos tulae, kiret ka ng nama, dito ang limit, di ayat Diyos, hindi rambaka, grasya na sanggup, pagraramanan, dahil sutibyan, kami nagapuan, rigat kinaman, Diyos pagkamangan, rigat kinaman, Diyos pagkamangan. Daydayawen nyo, tigdanayon, da kay amin na pagpalidyan. Da kay amin ngilili, daydayawen nyo, ta pinadakkel na kadatayo, ti kaasina, ti kinapudno, ti apog, ta ginayon, tinggana. Ti apo kan kanayon, kumangat da kadatayo, Basta kumamit din ka. kumararag tayo. At si papasipon. Managayat nga amami, talyawem kaditi simbaan mo, babaen iti diag balbaliw nga panagayat mo, tapno babaen tinkampan nakapabaro, iti Paskwa ti panagungar, ket kas ken Kristo, mapagungar kam tumet iti ayat mo. Gapo ken Kristo nga apumi dawaten mi amin digitoy. Amen. Kakabsat ko, before check. Before the blessing, kakabsat, kaya't kumanti agyaman kada kayo amin nga nakipagpasen, iti daytoy nga ito panagselebrar, iti Semana Santa, manipod, iti Quaresma pailaang, iti nang rugi iti Miyerkules Corporos, naging gana kadagiti liblibot, iti Domingo Ramos, dagiti libot tayo tata semana, dagiti amin nga nakipagparpartisipar, naging gana tatangal daw kada kayo amin. Thank you very much kakabsat. Nagiti nang ipapaay iti tulong da para iti panagsagana ken naususar iti Semana Santa hang kumay naganan ida kakabsat hang kay may naganan amin manipod ka dagiti nang ipaay iti para ditoy dekorasyon ditoy simbaan, musiko, dagiti agay-aywan ka dagiti imahen, dagiti nagar-arkos ka dagiti imahen, nagsagsagana nagar-arkos ditoy simbaan ken dita birthplace. Dagiti nang ipaay para iti musiko tayo sabsabong kada iso amin abong ti altar napay nagiti amin nga nagaramid ti pagistasyonan iti Martes Santo, dagiti nagbalin nga apostoles, dagiti nagbalin nga nang ipaay ti reflection for the 7 last words of Jesus Christ, dagiti naganghel, dagiti nang ipaay, dagiti nagagnak kadagiti anghel tayo. Takayo amin kakabsat nga tumultulong ken mangipapaay tayat ken kaasi ditoy simbaan. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. Ni Apo Dios ti mangsubat iti adu nga kinasayaat yo. Rest assured of my prayers always. Han kayo man nga inagnaganan no kasali kayo kadagiti amin nakarkararag ko. Da kayo amin dagiti nga po papadi ti Bishop Rick, dagiti taga kakabsat tayo kadagiti nagduduma nga parokya, iti Biningan, Barbarangay, Baligat, Pimentel, Jepay Tabog. Kada kayo amin, thank you very much kakabsat. Iti ang mga papadi nga kakabsat tayo. Thank you very much kada kayo amin ngay may nakipagpartisimar iti Semana Santa. Ni Apo Jesus sa nagungar, iso kumatimang bendisyon kada tayo. Ket ni Apo Santa Maria, iso kumamet tikan kanayo na mga ibabaet kada tayo ken ni Apo Dios. Thank you very much. Palakpakan niyo iti bagbagiyo kakabsat. Nastapay kadagiti kakadwak nga may nagururnos kada nagisagsagana ditoy kanayon nga maungungtan tadi damot ako dumradan daduma diyo nam namagan ti tandan niyo awan itandan ko kada kayo ungot laeng. Kada kayo amin, thank you very much kada kayo amin kakabsat. Thank you. Kuno malpas iti misa
At dati Easter egg hunting tayo dito birthplace. Dagiti ubing tiyo muna, santo dagiti bagbakot. At dagiti itlog sa no, makaala kay tilining tanga itlog, ikanda kay ti 1 cup nga rice, pamigat yun. Ada premyo na dagiti loktan nyo dagiti itlog, adan sa pa-premyo nga katukad na. Ito ba, courtesy of dagiti kakabsat EJ Hawaii kan EJ Canada. So naman pasti, kaya umuno na dagiti ubing, santo da kayo nga babakot, kan dagiti hanunay pa nga nabakutan. Basta dagiti ubing nga dagito, angel ka dagito amin dagiti ubing pa iso da umuno na, mapanagsapol, 1 minute lang, 1 minute, 2 minutes maging. 1 minute lang, after 1 minute, rumor amin, okay? Tapos sumublag to man dagiti babakutan. Dili lang kakabsat, thank you very much sa kayo amin. Tumakdar tayo, yung tayo kararagan ti kararaga, pagdawdawat ti kaasigan tulong ti Diyos, may gapu iti sakita COVID-19. O Diyos, sawatan mi si anos ti may tuto papanusam, kat pagrukbaban mi tayo mamanapdit kada kami, gapu kadag iti nagkado abas-basod mi, ngayam laglagay pa mga anak na kami naman pa hindi kang may karib. Kastamet apo, laglagay pa masikalaeng, awan sa bali anang ted kada kami, tinakay dito na una biyag mi. Pakawalan na kamarod apo tangay di kam subyan ti agbasulan. Spalan na kami apo di dahil sakit sa COVID-19. Tawan sa bali makispal ka na kami doon na apang ngedeng mo. Parang kapang marod apo ti anos parang kapan na kamarod apo ti anos sa mga rayat kadagiti at ngandeng sakit. Kaya kami dagiti pang pamuspusan ng ipakat mi nang nangruna dagiti doctor, nurses, kan medical staff ti bilag da magas mangted tiya ken salunat. Dawatin mi kan kaapoy pagapunta di mabubus sa kakaasim. Sapay kumagyaman akpay kadagiti kakabsat nga nangi plastar dagiti karosa ni Mama Mary ni Apo Nazareno. Dagiti amin nga nangi sponsor kadagiti karosa nga nailibot. Daka ginagnagan ng bakadahang kumanaganan ni Apo Diyos ti mang subad kada kayo amin. Thank you very much. Ti Apo kan kanayon kumangad kada kayo. Dalpasen kakabsat ti panakaidaton ti na Santo na Misa, agtamet tayo intoy dawaten ti pamendisyon ken grasya ti Dios. Daan
sa sangkulang basa, puso ken panuno, kung kadinabisan, pinaniwang di man parang, itinay nakita. Pinaniwang di man parang, itinay nakita. Bendisyonan na kami, igagat at salaknipa mo Diyos sa nanayon. Ipamatmat mo apo ta naranyag narupang kada kami kat kaasyan na kami. Di na kambaybayan nga nak mo ama, parang kapa na kami ti singpet, gasat kapyatan na kinamay sapay kuma. Itinaday kanagan ni Apo ta Isu Kristo, iso kumatimangted kada kayo tinimbagagasat, mangilisi ti amin na dakas ken pegad, ket ti pamendisyon ti Dios ti adda kada kayo, itaken teg nanayon nga wanting gana sapay kuma, daydayawen teg nanayon tinagan ti Ama, iso ana marswa iti langit ket daga. Amen. Nalpasen kinasanto na misa. Alleluia, alleluia, alleluia. Palakpakan tayo pa ni Apo Diyos. Dyan, picture. Barangay. Adam. Bigat. Okay, thank you. Dyan. Agoy kayo may angel sa kami. Wait lang, angels. Damdaman. Excited. Sagana kayo, di pa pamapandidag ko ah. Di ko tag-isip rin siya. Nakalingkad ka. Wala na. Angels, may tugaw dito yun eh. Babada Mama Mary. May kaya. Toy. May kanina. Toy. Takdal ka lang sa dyan na nakwa. Dyan, giligid. Dyan, takdal ka giligid. Hey!
Kiss me, auntie! Kiss auntie! Come on, auntie! Brea! Pahigit ka na, anak ko. Ate, naluba. Naluba. Ate, picture man lang. Ano pang naluba. Masidikan, Charlie. Excuse po. Pertama, susun ke A. Yang welcome to next year, okay? Yes. Thank you, aku. Yes! Excited! Uping, sama yun, Miguel. O siya, may ka na. Awat upingan. Ubing, kada, ubing. Ready? Aguri ka! Oh, ready? Jared, Megan. Okay, ready? Yan sa pulitlog ah. 1 minute lang. Puna ka stop. Rumar kay amin nun. 1, 2, 3. Hala! Alabanan ko yung muna! Hala! Oh my God! Ikan be! Itapay karo! Yay! Awan, awan. Grabe! Nag-B8! Waiting na Ay! Huli!
Oh. Oy, service! Next, dito magbakot yung lalakay. Magbakot yung lalakay. Okay, oh, dito magbakot. Magbakot. Namdaman dito premium, magbakot. Dapat na magbakot. Tuminig sa... Oh, magbakot. Awan ng bingan. Ready? Ay! Tapos na lakay. Namagbakay. Bal! Para, 2 minutes. 1, 2, 3, go! My God! My God! Nakasanda! My God! Sige! Hala! Dalos kayo pa yan. Hello, okay. Ne, apay daw bingpay lang. One again. Sama kami nagbingaw. Ala ko ti kaya na ala ko kan na mo ti ego. Banda ma bibi. Detikad ko deta ante. Kano awanan. Abi nagbatit. Ay aana go. Wow! Ang daig mo? Hi! Nainayon mo sa. Nainayon din ani. Ay hanggaya maguri. Oh, dito ka, 20 minutes na itlog. Kumay dito yan. Ala, alay, ganun pa lang deta bagin ma. Hintay ka ni Chayo. 20 minutes na itlog. Dito yung rice yun. Oh, tatalo. Tad 20 lining na itlog. Dore kayo. Sino pipila di kita dalining na itlog na manok na alayo. Agore ka, may sakit ka, agore ka. Oh, di kita dalining na itlog na may kepelag toy. May ganti unag. Ito lining ta, hanggang yung itugtugot, dekolor aming deta. Bawang kulay na, napan yung itling tantay. Nagswerte ka na rin sa oh, sino pa yan? The pink na stab na. Oy, Jayden, Yuri, Ustudetan, hanggang ikan premyo yun o yung kepe nagpidot-pidot kita. Pag-i-close man ta birthplace ako. Dede, the pink na stab na. Pink na stab. Thank you. Pink na stab. Daging tayo at dalining tana na itlog. Ito yung lang. Kinaduan kayo. Numay sa kidalong to. Teka. Dede, the pink na stab na. May yung iklete prime premium ito. Dede, dyan ako.
Ay, Sherman, inikikan na mo. Ay! Taon-ta. Breneklay mo. Kaya na ala, nalinta ka nung Mayat, antay! Ako yung gawin din. Awan, Starboard! Mano ka di ate? Ano ba yung mga Oh! Ano ba yung mga pito? Nagantuwa ka lang pito. Ano ba yung mga pito? Kore kayo, kinang, di ka aduan ka no, di ka aduan tininintang itlog. Ay, adi neta, napagkepela nagpilong sa nantay ng boss. Mano neta? Haan, hindi may salangan. Haan, may sangatang ulangan. Iftag mo niya bagi na. Dadag pukang, upat. Upat. Sinong nangat nga itong umugpat tilining tangitlog na? Nangalaam na kita. Nangalaam. Haan, ipulang mo niya bagi na. Maging bagi. Si Adam? Pito. Sino na nga itong pito? Manungin ka. Haan, nga itong pito. Walo. At walo titlog na. Dududwa ka niya. Walo. Sino nga walong itlog na? O, dito yung walo kong pito. Yung kailangan yung premyo ni Giant. Ay, pito kong manok. Sino tayo sumaro no? Manungin ka? Indom. Dito yung indom kong pito. Yung kailangan itlog ka na itlog. Si premyo yung Giant. Api, agusok-usok ko man yun. Pare ka. Ang kakanolaan ko, premium. Ay, may sobing, may sa adult. O, dito yung adult na eh. Indom. Ubing. Dito yung ubing. Ubing. Doon lang inyading na. Adam. O. Ang siya nagpidot ha. O. Anapay. Awanan. Thank you very much. Yan upset ha. O. Hingkay ka nang bigit sa itlog na. May cervic manong na na. Ano naala na? Oo, adangan pa yung nabati nga ta. Adangan pa yung nabati? Oo, hindi agalan. Kailangan yung premium. Aray! Adangan pa yung gano'n. Hindi kailangan namin nun. Kailangan namin nun. Napandaman ng auntie. Yay! Oh, stop! Make it to yun! Stone! Stop! Stone! Stop! Kakabay lang idam. Adupay madina. Adupay. Malinta pa ng mukha ito. Wan mamay nalinta sila. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. Bawag kayo pa dito eh. Forfeited aming ang premyo yun. 1, 2, 3, 4, 5. Pink na stablaw. Magkano yan? 50 pesos. Sa wakas, nakaalam mo lang. Nagkalkal nila. Sino ba? The pink na stab na. Awang mo tayo, nunod. Awanan? Nagkam ka.
Diyan ka mo balay na makutkot daw. What? Ang ganda. Eh. Tika. Sila mo. Pink mo. BBM na. BBM na. Red na. Oh. Okay. Oh, DJ yun. Napay talong nasod pag nasulinak to. Ay, sika. Balong. Alain ka, din ka. Ni Baba. Tunan Oh, bayan nga kanon dito lininta. Oh, food coloring lang. Oh, thank you, kakabsat. Oh, dalpason. Ay, ini ka na umal. Ne. May kanli. Pagpailot mo. Okay, thank you. Apa? Ano ba? Okay, thank you, kakabsat. Nagiging taga-barangay Bawa, thank you very much. Ay, nakasarak mo na itlog. Ay, ang danagyan na kaya. Shock, alin na. Ay, sus, neta, ang walang ko. Teka, Ako ang papremute ang anak ko na ito. kita lapit na. Thank you. Agalak na basta. Isang DJ Power. Hindi na kayo natin. Oh. Hindi madinag, pati yung titlog yung pakasto yun. At takad mo, di mga yati, di itlog na mo tita. Okay. Picture ka? Oh. Hindi, parang urnos kasi simbahan ng urnos kayo.